Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala wa huwa asdaqul qailin, utlu ma uhiya ilaika minal kitabi wa aqimis shalah inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar wala dzikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Wa qala aydan ala inna awliya Allah la khaufun alaihim wala hum yahzanun alladzina amanu wa kanu yattaqun. Wa qala alaihi salatu wassalam, as-salatu mi'rajul mu'min. Sadaqallahul azim wa sadaqan nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-mukarramun wal muhtaramun, yang sama-sama kita muliakan, yang sama-sama kita hormati, kita cintai dan kita sayangi, para habaib kita, para syarifah kita, para guru-guru kita, wabil khusus yang berhadir di tempat kita saat ini, di majlis yang penuh dengan barakah ini. Ada ayahanda kita Guru Haji Jasman, kemudian ada Al-Habib kita Habib Rizki, ada Habib Zain, ada Habib sebelah pian Habib Abdullah, dan Habib-Habib yang lain dan guru-guru yang lain, yang mohon maaf ulun tidak sempat menyebutkan nama pian satu persatu tanpa mengurangi rasa hormat dan takzim ulun kepada pian-pian barataan dan juga pembawa acara kita. Guru siapa? Nama pian? Guru Taufik. Insyaallah. Mari kita senantiasa mendoakan mudahan para habaib kita, para syarifah kita, para guru-guru kita dan kita sekeluarga mudah-mudahan selalu Allah berikan kepada kita akan kesehatan, keafiatan, keberkahan dalam umur serta kabul segala hajat. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, mari kita senantiasa mengucapkan syukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, yang Allah banyak memberikan kepada kita akan nikmat yang tidak bisa kita menghitung. Bahwa nangnaran nikmat itu perlu kita sadari, perlu kita ingati, dan perlu kita tanamkan di hati kita. Yang naran nikmat itu bukan hanya berupa materi. Artinya bila duit bertambah, nikmat tambah. Harus itulah kadar. Jika umpama babinian bila amas bertambah, nikmat itulah kadar. Tidak mesti duit bertambah nikmat, tidak mesti. Tidak harus kita memaham bahwa nang nikmat itu harus mata dunia, perhiasan dunia, tidak. Ternyata nikmat itu banyak sekali bentuknya. Ketika Allah memberikan nang ampun rumah nang gana atau orangnya garing sidin. Padahal duit sidin miliaran, mobil sidin nang terbaru bipai ada juga. Mun Fortuner itu pembantu sidin jangan memakai, harat bener kalau Fortuner pembantu jangan memakai. Pun sidinnya bang jangan dikisahkan lagi. Rumah sidin ganal tingkat 3 ke atas 1, ke bawah 1, keharatan bisian rumah misalnya. Tapi ketika yang ampun harta ampun mobil tadi dalam keadaan sakit, barabah jadi tatilaman ya lah. Kira-kira tanikmatilah mobil nang larang, rumah nang ganda, duit nang banyak.
ternyata tidak juga memberikan kenikmatan. Maksudnya kenapa guru jadi membahas nang ini? Supaya di hati kita jangan sampai hilang rasa syukur gara-gara menurut kita kurang mendapatkan penghidupan dunia. Rumah menyewa guru wae. Tugin sudah 2 bulan belum kawa bayar rumah sewaan nih. Embah itu pulang rumahnya bila hari hujan labat sudah tampias titikan pulang guru. Kayak apa guru caranya bersyukur? Jadi jangan guru awak sehat aja lah. Alhamdulillah mengguru sehat aja. Nang itu pang aktif aja lah. Nang itu. Nah, paham kada nang itu? Paham ya kalau alhamdulillah guru lebih anu banget aktifnya. Banget aktifnya. Buktinya anak urun 7 guru Jadinya nang guru itu disyukuri alhamdulillah ikam banyaknya orang bisian rumah gana mun hujan kada tampias ya kan duitnya banyak tapi gagaringan jar guru adai sehat orangnya tapi ngitunya menggaring bini bunga 3 lagi bininya baik tapi ngitunya menggaring ayo. Jadi banyak jar guru nang perlu ikam nikmati, ikam rasakan sebagai nikmat selain mata benda dunia, perhiasan dunia. Banyak nang perlu ikam syukuri jar. Nggih guru wae. Alhamdulillah dapat pencerahan dari pian. Ada ke 100 guru ya. Jangan pian kira orang datang wadah guru tuh menjulungi duit, jangan dikira berataan. Kebanyakan nang datang wadah guru wadah habib nih. Nah kebanyakan apa laki selingkuh, bini pamamayan, hutang betimbun, usaha dibunguli orang. Jarang ada habib nang datang tuh alhamdulillah guru hasil usaha ulun anu payu tanah guru alhamdulillah jarang ada. Amun janji-janji banyak Insyaallah guru lah tolong doakan guru nah. Pokoknya bila payu tanah nang dihandil tuh takana jalan tol guru ulun kada mengira juga ulun kira payunya 100 juta kalinya 10 miliar misal. Pokoknya pian tenang aja guru tenang aja guru didoakan guru alhamdulillah sumbayang hajat guru 40 malam berturut-turut dimintanya. Ayo kada gampangan. Payu bipay tanah tadi 10 miliar dasar tenang bujur. Kada ada habernya lagi tenang bujur kan kebanyakan manusia janji mandu-andu bila saya terpilih ujar. Ini kada menyinggung siapa-siapa lah kada. Maksud turun silahkan hendak apa visi misi atau hendak apa namanya memberikan apa motivasi lah masyarakat. Cuma nang sekedar kita mampu nang kita kawa. Jangan nang di luar kemampuan kita jatuhnya karena kita janji palsu, berdusta. Memang niat kita asal hendak melaksanakan tapi ketika sesuatu janji atau program tadi di luar kapasitas kemampuan kita kayak apa? Dikira orang berdusta kita kena pada hendak cuma berat. Jadi pikir-pikir lu kira-kira aku nih menang kayak ini kampanye anu janji-janji nih kawajaka sanggup aja kah Habib lah. Ini kada bila saya terpilih nang balu-balu akan dilakiakan misalnya. Adakah guru caleg nang itu guru jana mun ada guru bisa terpilih guru aja. Banyak balu rupanya di kampung itu. Ya kan? Jangan terlalu mau obral benar, jangan terlalu. Sebab ada di hadis Rasulullah Habiblah, janganlah kamu berjanji ketika kamu senang. Kehimungan hati macam-macam mau umbar janji segala macam ya kah pas kena ditagih orang baik mun kawa melaksanakan mun kada kayak pak tapi gue mun kada ada program nang kayak itu aja bisa kalah kada dipilih orang kada ada program biblah bujur juga maksud untuk program tuh nang masuk akal aja tuh nang sekira kawa kita melaksanakan ya kan ini mah macam-macam hendak membangun nang apakah
Nah, jadi perlu banyak nang kita syukuri bahwa mata benda dunia itu tidak harus itu nang ngaran nikmat lah. Awak sehat. Nah, kemudian ketika Allah memberikan kita kesehatan awak, nah, lalu pulang seperti saat ini nang alhamdulillah ini syukur luar biasa kita. Allah memberikan kesehatan, kemudian pulang Allah memberikan kita kawa mengisi waktu untuk hadir di majlis kebaikan. Alhamdulillah saat ini kita berada di tempat ini. Mungkin pianang taduru datang dari ulun nang mulai jam 8 tadi misalnya duduk sudah sampai ini parak jam 10 misalnya 2 jam sudah duduk di sini. Nah, selama 2 jam duduk di majelis kebaikan itu menjadikan pahala lawan pian. Itu fadilah orang yang hadir di majelis ilmu, majelis salawat itu banyak fadilah yang inya dapat, diantaranya bahwa selama di majelis inya begana itu tidak mengerjakan dosa. Kadada kalau nang kita di sini nang menggibah orang, kadada kalau menyambati orang, kadada kalau melihati bebinian buka aurat, kadada kalau pernah lapian melihati majelis nang bebinian datang di majelis itu rambutnya terbuka, batang pahanya kelihatan, bajunya baju nang yukensi, kadada kalau berataan ketika bebinian hadir ke majelis walaupun minta maaf bila biplah gawiannya itu minta maaf misalnya bubuhan BO. Kada paham buan sini rusagin tadi bahas binian nang kada baik tuh gawiannya, nah, mun buhan jablay paham ya kalau buhan jablay itu walaupun gawiannya kada baik, pakaiannya ketika di warung nang kada baik, tapi ketika hadir ke majelis taklim adalahnya pakaian nang itu kada tertutup pakaiannya. Ketika orang nang mempunyai misalnya apa kelakuan nang kada baik di luar majelis, ketika ini hendak umpat di majelis jangan pernah kita hina, jangan pernah kita rendahkan. Alhamdulillah junya mau bah gurang itu padangan ke majelis benar ya liput pakaian kena tuh mbah bulik di majelis terbuka pulang aurat bejual pulang bejual diri. Jadi guru jangan kada boleh kam sangka jahat menuduh orang nang kada bujuran. Nah guru ini bejual ulun bisa memesan nahap menjelaskan ya kalau kalian seorang pelakunya juga. Jadi jangan pernah ketika orang hendak, kita yakin ketika orang hadir ke majelis ini hendak baik. Perkara yang bulik ke majelis bebulik pulang itu urusan Allah Ta'ala. Nang pentingnya ada hendak kemauan berubah bertaubat. Orang tuh bila mau hadir ke majelis ada hendak bertaubat walaupun belum kawas sepenuhnya lagi nya hendak baampih. Bah guru bahaya guru mun sawat ngitu ke majelis. Baik mun sandal petugas nang hilang gusi sadal Habib nang hilang guru takana boyang beciri nih kayak apa guru selamanya kada mencuntan di majelis biaramnya hadir tapi tetap juga dipantau ya Allah, bukan kita sangka jahat, waspada. Ujar oleh mabah guru apa sangka jahat itu kada boleh tapi waspada tetap cangangnya juga, maksud cangang itu perhatikan juga oleh kisah nang khusyuk iya kah tangan bahar ke sandal Habib misalnya hilang, nah perlu juga mobil barakat mobil barakat ya Habib lah ya sadang kelakuan gitu tahu pang anu ya kah bab tabarukan nih nah pas bab tabarukan Habib lah ketika Isra Mi'rajnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam di kitab Dardir ada itu, di kitab karangan Abu Yamaniki ada jawab baik bahwa Rasulullah sebelum ke Masjidil Aqsa Palestina itu ada beberapa tempat yang disinggahi. Nah, ketika itu malaikat Jibril sebagai apa jaka bahasa kita tuh tour guide, nah jaka bahasa orang umrah atau tour guide ya kah menganjurkan kepada Rasulullah untuk singgah di beberapa tempat. Di antaranya ketika itu Rasulullah diminta untuk singgah di tempat, kemudian diminta untuk sumbahyang, tuntung sumbahyang. Rasulullah tuh itu hebatnya sidin kada bisa nang banyak takun. Imbah hajar Jibril singgah wahai kekasih Allah singgah Nabi sumbahyang Rasulullah tuntung berjalan hanya bertakun Nabi wahai Jibril tempat apa tadi ya Rasulullah itu nang dinamakan dengan Thayyibah itu nama dahulu sebelum
menjadi namanya dengan Madinah. Wah, ini Madinah dahulu Thayyibah namanya. Jadi jangan malaikat Jibril, wahai Rasulullah, inilah tempat nangkaina pian hijrah ke sini. Disuruh diminta Nabi sembahyang. Terus melakukan perjalanan, kemudian singgah pulang. Diminta oleh malaikat Jibril untuk sembahyang Rasulullah. Tuntung sembahyang, wahai Jibril, tempat apa ini? Ini wahai Rasulullah namanya Madian. Nah, ada nang ulun minta sembahyang tadi di pohon, dekat pohon itu pohon yang ketika Nabi Musa sidin lari dari kejaran tentara Firaun, tapi nang lain buka waktu dikejar Firaun berataan lah. Di ulun kadingat di Quran apa ayatnya bahwa Nabi Musa saat itu 2 orang berkelahi dari Bani Israel, ya kah, dan kaum Firaun. Ketika itu sidin mahalat supaya jangan berkelahi. Nah, nang dari kaum buhan Firaun ini model kayak mengarasi. Jadi kan bahasanya itu takaras Nabi Musa memisah. Kada sing hajabi pe tagancang memukul harum mati nang buhan Firaun tadi. Nabi Musa terus gancang sidin orangnya pian. Mun bejejagawan bah preman mana nang tahan lawan sidin. Nabi Musa tuh gancang. Jaka bahasa kita Banjar Jepang mun menggereheng harat bener sidin tuh. Jaga orangnya mati abut tentara Firaun. Nah, ketika itu dicari-cari orang, ada nang menemui Nabi Musa, wahai Nabi Musa, lari gin pian dulu buhan Firaun mencari pian. Karena sampai kabar pian membunuh, pada sini kada membunuh, kada mahalat cuma kegancangan. Kada beristilah anak mati. Nah, lari sini sampai ke Madian, bersandar di pohon, kemudian surah apa itu yang Rabbi inni bima anzalta min khairin, apa ulun kada ingat ayatnya nah. Ada yang ingat lah. Ya Allah, intinya tuh ulun berhajat dengan yang baik. Nang ujungnya tuh ini fakir. Kadingat ulun ayatnya, nah itu dibaca Nabi Musa lalu bersandar di pohon itu sidin. Nah, di situ Rasulullah diminta malaikat Jibril untuk sembahyang 2 tempat sudah. Nah, kemudian pulang kaina tinggal di Tursina, kayak itu sembahyang pulang sampai pulang Baitul-Lahem. Jaka orang buhan Yahudi menyambat Bethlehem, Baitul Hilim. Tempat itu tempat ketika Sayyidatuna Maryam melahirkan Nabi Isa. Ini peristiwa melahirnya Nabi Isa ini amrun khariqunil adat, perkara yang menyalahi adat. Kenapa menyalahi adat? Tidak ada proses hubungan suami istri sebagaimana adat kebiasaan. Bahwa bila kita hendak bisian anak apa dulu? Ada hubungan suami istri, itu adat naranya. Tapi ketika Allah menghendaki dan memedahkan lawan kita bahwa nang naran adat itu mun undah hendak sesuatu nang kada melewati adat kebiasaan, jadilah itu Nabi Isa lahir tanpa proses tadi itu. Ada hubungan suami istri. Jadi ya kan? Itu Siti Maryam bahari. Nah, Siti Maryam ini nak menuruti pulang kada bisi laki anakan atau aib naranya, kada dababnya lagi, ya kah? Itu ketika Allah menghendaki, artinya bila undah hendak Allah Ta'ala jadi, maka jadilah. Api itu sifatnya apa? Membakar. Api itu membakar. Nah, ketika Allah menghendaki api itu kada membakar, terjadilah kepada diri Nabiullah Ibrahim alaihi salatu wassalam. Nang ketika ditimbai kekobaran api nang ditumpuk kayu banyak benar di tengah lapang sampai bingung Namrud nang kayak apa membuat Nabi Ibrahim ke dalam situ diparakakan seorang kepanasan bubuhan para jurid. Bingung buhannya kayak apa caranya iblis menyamar jadi orang tua. Mau usulakan olah ketapel. Nah, kayak ketapel tuh jadi buat Nabi Ibrahim timbayakan lewat ketapel tuh. Jadi bukan ikem aman aja jadi iblis. Ketika mendekati dengan kobaran api tadi, apa Allah Ta'ala berfirman kepada api? Ya naru kuni bardan wasalaman. Jadi jangan mau pasir lebih pelan. Seandainya Allah Ta'ala kada mengahyukan dengan berbuat wasalaman, niscaya Nabi Ibrahim tuh meninggal dalam keadaan kedinginan di tengah kobaran api. Tapi berbuat bardan wasalaman. Oh, api dingin nyawa dan beri keselamatan non Ibrahim. Ayo.
Padahal secara adat ngaran api itu pasti membakar. Tapi ketika Allah menghendaki kada, jadi sudah. Ini tauhid kita Ahlussunnah wal Jamaah, bahwa usaha ikhtiar itu memang kada memberi bekas. Dulu nih pemahaman tauhid kita nih. Cuma kita disuruh, itu benar ya. Makan tuh pasti kanyang lah, belum tentu. Tapi mun hendak kanyang apa? Bawa makan. Tuh adat usaha ikhtiar naranya. Amun hendak hilang haus napa? Bawa minum, pastilah ampe haus. Kada pasti. Bab pasti itu kada bila itu usaha ikhtiar. Nang memastikan tuh tetap Allah Ta'ala juga. Cuma ujar Tuhan, mun nyawa hendak makan, wasilahnya, mun hendak kanyang wasilahnya makan, mun hendak hilang haus wasilahnya perantaranya bawa minum. Itu urusan dunia aja hanyar, apakah lagi urusan akhirat. Tasar Allah Ta'ala aja guru bipai, tasar Allah Ta'ala aja hendak neraka ke surga ka undane biar kada sembahyang kan. Dasar neraka juga Kenapa? Syariat kada dijalankan. Nang sumbahyangin belum tentu lagi pasti surga. Nang sumbahyang tuh baginya kada sumbahyang. Urusan akhirat nang urusan dunia aja harus kita jalankan usaha ikhtiarnya. Itu tuh jangan lepas dari usaha ikhtiar. Nah, kembali kepada tabarukan tadi Jar Habib, bahwa boleh aja kita itu tabarukan mengambil barakat. Arti barakat itu apa? Menurut bahasa atau kata adalah tambahan menurut bahasa. Nah, menurut istilah yaitu ziyadatul ilahiyah, tambahan kebaikan dari Allah, barakah naranya. Nah, kita misalnya itulah ini bakas guru minuman nih, bakas habaib, ada sisanya kita minum tabarukan naranya. Kenapa jadi minum bakas guru, bakas habaib? Itu orang-orang nang Allah kasihi. Barakat meminum bakas sidin tak umpat-umpat itu harapan kita dikasihi oleh Allah Ta'ala. Nang kita umpat sumbahyang nih tempat misalnya sumbahyangnya Habib Anu Bahari Sidin munajat lawan Allah Ta'ala di tempat ini, umpat kita di situ sumbahyang tabarukan naranya, ambil barakah naranya. Bukan kita menuhanakan tempat, bukan kita menuhanakan apa Habibnya, kada, tetap betuhanan Allah Ta'ala. Cuma Sidin nang orang soleh, nang orang dicintai Allah, umpat kita di situ tuh tabarukan naranya. Jadi boleh aja paham Ahlussunnah wal Jamaah kita bahwa mengambil barakat itu boleh. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wabtagu ilaihil wasilah. Cari perantara untuk mendekatkan diri kepada Allah. Jadi kita membaca manakib, mendengarkan manakib, itu tuh salah satu kita untuk jalan mendekatkan diri kepada Allah. Betawasulnya kita berdoa atau meminta lawan Allah dengan perantara misalnya wali siapa, Habib siapa. Ya Allah, dengan barakat Habib Basirih misalnya nih, ulun minta kepada pian, mintanya kepada Allah juga, bukan kepada Habibnya. Kada, minta kepada Allah barakat Habib. Kenapa barakat Habib? Habib ini orang yang dikasihi Allah, nang Allah cinta lawan sidin tuh. Kita nih pangguru kada dicintai Allah lah, dicintai juga, cuma kada dapat cinta nang khas, nang khusus dari Allah. Kenapa guru kada dapat berpilih ke Allah? Kada berpilih, kita nang berpilih. Amun hendak dapat cinta nang khas kayak kekasih Allah, turuti gawean kekasih Allah, mintu aturannya. Orang nih dapat cinta nang khusus dari Allah, wali-wali Allah tuh nah. Kita bahiri maka ada adil Tuhan guru mun lawan walinya aja cinta nang khusus lawan kita, kada nang orang awam. Amun ente hendak dapat juga cinta nang khas dari Allah, turuti wali-wali itu nang kaya Basidin ibadah lawan Allah Ta'ala. Orang wali tengah malam bangun beribadah, ada kita semalaman guring, kada guring semalaman bedom, kan beda. Kalau kayak mana mendapatkan cinta nang khas dari Allah, inggih gurulah aja hanya tahu ulun jenah itu pam. Jadi kenapa kita batawasul lawan sidin? Ya Allah, dengan barakat kekasih pianina kabulakan doa ulun. Mun ulun ini mah jauh benar dari anu kriteria orang nang pian sayangi. Cuma barakat sidin ini barang tawasul naranya kita. Mintanya tetap kepada Allah Ta'ala.
Itu bab tawasul. Jadi boleh aja tawasul kita, tabarukan kita tuh ajaran gawean ahlu sunnah wal jamaah. Kadada bab syiriknya kadada. Di mana bab syiriknya nah kita pintai Allah Ta'ala juga. Itu menguatkan paham ahlu sunnah wal jamaah. Nah, kemudian di antara hikmahnya Isra Mi'rajnya baginda Nabi SAW sebagaimana yang tertulis di dalam surah Al-Isra ayat 1, subhanalladzi asra, ya kah, bi abdih. Dipakaikan kalimat abdun dalam perjalanan Isra Mi'raj itu, ujar ulama mufassirin bahwa Allah Ta'ala hendak mengajarkan dan menguatkan akan paham hambanya nang bubuhan muslim ini jangan sampai tak i'tiqad nang kaya bubuhan Nasrani. Ketika bubuhan Nasrani daripada memuji dan mengagungkan Nabi Isa sampai memadahkan Nabi Isa itu sebagai anak Tuhan, sampai memadahkan Nabi Isa itu ya Tuhan. Bilanya di bumi Nabi Isa, bilanya di langit Ruhul Kudus. Nah itu bahaya tuh, sama etikat nang qadim muhaddas tuh. Bila di langit Allah Ta'ala, bila di bumi Muhammad, ya Allah ya Muhammad. Sama Nasrani itu pemahamannya. Ternyata awalul makhlukin barazafil alam itu sudah jelas Habib Ali menegaskan awal makhluk, menang naran awal tuh makhluk pulang. Awal pulang iya lain Tuhan sudah babnya. Mun lain Tuhan jangan dijadikan Tuhan. Itu tuh ya kah? Nabi abdih. Kemudian di antara hikmahnya pakai abdun itu tadi bahwa hamba Allah yang bujur-bujur duduk di kehambaan lah hanya baginda Nabi SAW nang mampu duduk di kehambaan. Itu pangkat nang paling tinggi dari seorang makhluk, seorang hamba itu apa? Duduk bujur di kehambaan. Sedikit kita uraikan lah. Kenapa duduk di kehambaan itu perlu dan penting bagi kita menyadarinya. Terkadang ketika Allah memberikan akan kelebihan kepada kita hambanya ini, bisa kelebihan itu menghijab kita lawan Allah Ta'ala. Kada ingat di hamba bisa minta maaf biblah misalnya waktu miskin belum sugih ingat benar di kehambaan. Ketika Allah berikan kesugihan, hilang kehambaan dari dirinya tadi. Rasa harat iya, rasa sombongnya iya, rasa inya ampun kampung iya. Jalan gin beenggang di kampung tuh nda sugih bang. Itu kenapa? Kada kau menahan akan pangkat kesugihan tadi, bisa menghilangkan, menghijab kehambaan di dirinya. Kesugihan bisa dipakai pangkat ke itu juga. Ketika belum berpangkat, tunduk senyum lawan orang, iya kah? Mau aja tuh jaka bahasa kita orang gotong royong di kampung mau aja turun. Nah, imbah mendapat pangkat misalnya menangkah caleg BP misalnya nih ya kah, duduk di DPR misalnya nih, atau jadi pejabat kah, bisa jabatan tadi mahijab inya lawan Allah Ta'ala kada ingat di kehambaan. Imbah jadi pejabat, mas sombongnya luar biasa. Ngalehenang inya besi jabatan nih, merasa harat. Nah ketika merasa harat tadi hilang sifat kehambaannya. Harta bisa kesugihan, jabatan bisa, ilmu juga bisa mahijab seorang dengan Allah Ta'ala sehingga melupakan sifat kehambaannya. Ilmu zahir bangda, merasa alim misalnya bisa berceramah viral di TikTok pulang misalnya Nabi Pai, lalu hilang kehambaan, rasa seorang nang harat bila datang dihormati orang, oh iya sudah, bila orang kada heran-heran, dasar bubuhan nang ratau dibahas aja bemamai, bilanya tuh ada harus dihormati, harus dihargai. Hilang sifat kehambaan tadi, ilmu tuh bisa menghijab lawan kita. Oleh karena itu yang Allah puji kepada Rasulullah bi'abdih,
jaka bahasa kita, oh wahai manusia sekalian nina kekasihku nina ini nang orang bujur duduk di kehambaan, hambaku nang bujur nang pas duduk di kehambaan. Tidak ada rasa menjadi Tuhan karena sombong tadi, tidak ada merasa sugih, tidak ada merasa alim nang bisa menghijab diri kita lawan Allah Ta'ala tuh. Ya kah? Lailan pulang. Ya subhanallah asra bi abdihi lailan. Nah itu pakai nakirah tanwin pulang biblah ay qalilan. Qalilatul muddah. Masa yang sebentar. Artinya Isra Mi'rajnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam perjalanan dari Mekah ke Palestina terus naik ke atas itu waktunya kada lawas setumat haja. Kada sampai semalaman. Menurut riwayat bahwa ketika Rasulullah kembali ke pembaringan Sidin, ya kah? Nak panas awak Rasulullah itu nang bakas kita ini kan bila duduk atau berabah bangun ada bakas panasnya kalau di tatilaman atau misalnya. Nah, menurut riwayat kada hilang lagi panasnya tadi kembali sudah Rasulullah. Masa yang setumat ini suatu peristiwa yang amun lawan akal memaham kada akan mampu akal kita memaham. Makanya jar Rasulullah ketika besokannya tuh nah mengisahkan lawan bubuhan penduduk Mekah, aku tadi malam diperjalankan. Kan kayak itu bahasanya diperjalankan, bukan aku berjalan sendiri, kada. Amun diperjalankan tuh nyata cepat. Pian misalnya nah dari Sungai Asam nih ke Banjar berjalan batis berapa jam hanya sampai 2 jam 3 jam mungkin atau lebih lagi. Tapi ketika pian berbuat di mobil nang membawa pian melaju sejam gin sampai ke Banjar. Beda kan diperjalankan lawan berjalan seorang. Tegas sudah Rasulullah menyampaikan aku diperjalankan, kada aku nang berjalan seorang. Tetapi nang naran kufar Quraisy memang sudah kada katuju baduhulu lawan Nabi, mendustakan taduhulu lawan Nabi, kada percayainya. Sampai sudahnya membuktikan, wahai Muhammad, apabila engkau bujur ke Masjidil Aqsa Palestina, coba pang sifat takan nang kayak pak Masjid Aqsa tuh nang kayak pak sifat takan bentuknya nang kayak pak, jumlah lawangnya kan sawat buahnya meminta jumlah lawang. Jaka bahasa kita jar Rasulullah dalam hati, apa aku menghitungi lawang Masjidil Aqsa gitu. Waktunya setumat pulang imami apa buhan Nabi dan Rasul sudah dah kada sawat nang pikir menghitungi lawang. Cuma ini hendak mencari kesalahan Rasulullah, hitungi lawangnya berapa jumlahnya wahai Muhammad. Allah membukakan hijab, kemudian malaikat memberikan kabar, ya Rasulullah, sifat Masjidil Aqsa itu nangka ini. Nah, jak umpama kita bentuknya nangka ini, warnanya nangka ini, jumlah lawangnya sekian. Disampaikan Rasulullah, jumlah lawangnya sekian. Apakah percaya kufar Quraisy? Ada. Tetap mendustakan. Dasar harat Muhammad sihirnya wanita, dasar ahli sihirnya wanita. Nah, itu bang sudah. Itu keujian keimanan saat itu kepada orang-orang nang hendak beriman imani akan kerasulan Nabi. Nang asalnya tanggung alang-alang ada nang berbulik, bah dasar camung juga. Agama nang hanyar di bawah Muhammad bulikin kita dah. Baik menyembah berhala aja pulang ada nang kayak itu. Ketika sampai kabar itu kepada Sayyiduna Abu Bakar As-Siddiq, jar Sayyiduna Abu Bakar As-Siddiq, bah amun itu nang mengisahkan kekasihku, jauh dari itu gin aku percaya, apalagi nangka itu aja banget ceritanya gin lebih dari itu dahsyatnya aku percaya asal yang mengisahkan menceritakan kekasihku. Mun Rasulullah menyampaikan jadi Sayyidina Abu Bakar lebih dari itu aku percaya. Nah, itulah bergelarnya Sayyidina Abu Bakar dengan As-Siddiq. Sampai Rasulullah menyatakan seandainya ditimbang iman Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq lawan iman seluruh umat manusia selain Nabi dan Rasul, ada timbangan 2 buting, Sayyidina Abu Bakar sebelah kanan, iman kita nang orang beriman nih mulai zaman Nabi Adam sampai ke anak kiamat ditimbang selain iman Nabi dan Rasul masih barat iman Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq.
Jadi hati-hati juga kalau pengen ada paham kena nambuhan Syiah nang menghina mencela lawan sahabat-sahabat Nabi. Amun sahabat Nabi Sayyidina Abu Bakar dicela tuh banyaknya habaib nang bernama Abu Bakar luar biasa makam sidin kedudukan sidin. Mun mencela lawan Sayyidina Umar banyaknya habib nang bernama Umar nang luar biasa makam kedudukan sidin. Amun menghina Sayyidina Utsman banyaknya para habaib nang bernama Utsman nang luar biasa makam sidin. Ya kan? Nya itu bedanya lah antara Wahabi lawan Syiah itu. Mun Wahabi itunya lawan apa sahabat kuat bener beingkut. Tapi lawan zuriat Rasulullah memusuhi. Wahabi itu bibla. Ada Syiah terpaling lawan sahabat muar. Lawan zuriat dan keluarga Rasulullah memuliakan. Nah, kita Ahlussunnah wal Jamaah di antara keduanya sahabat kita muliakan, zuriat Rasulullah kita muliakan. Itu Ahlussunnah wal Jamaah. Hati-hati ya kalau kena ada nang ajaran-ajaran nang kayak itu tentang memuari lawan sahabat, mencaci sahabat, jangan umpat-umpatan. Apapun yang terjadi dengan sahabat, misalnya masalah yang terjadi, itu sudah kita tawakuf aja sudah. Artinya sidin bisi masing-masing pendapat sudah baik bertahan, selamat kita insyaallah itu. Nah, jadi keimanan yang bicara Isra Mi'raj itu linuriyahum min ayatina. Sebagian daripada ayat-ayat kami tampaikan lawan kekasih kami. Nah, kemudian Allah Subhanahu wa taala ketika hendak memberikan kepada Rasulullah itu dan umatnya kewajiban ibadah, maka Isra Mi'raj ini adalah satu peristiwa yang kewajiban ibadah itu langsung dari Allah wahyukan kepada Rasulullah tanpa melewat malaikat Jibril, yaitu ibadah sholat. Jadi inti Isra Mi'raj itu napa guru? Sembahyang 5 waktu. Nang asalnya 50 waktu. Asalnya kita ini diwajibkan 50 waktu. Asalnya tuh ketika Rasulullah di langit ke-6 bertemu dengan Nabi Musa, ujar Nabi Musa, "Ya Rasulullah, apa tadi toh hasil bertemunya pian dengan Allah Ta'ala?" Jadi nang bertempat di Sidratul Muntaha itu lain Allah Ta'ala, jangan dipaham Allah Ta'ala menghadangi Nabi di situ becungkung, kada. Nang di situ Rasulullahnya Allah Ta'alanya pangguru di mana guru? Tatap kada bertempat. Laisa kamitslihi syai'. Allah Ta'ala itu kada bertempat. Bapak guru di mana guru? Di atas kada, di bawah kada, kiri kada, kanan kada, muka kada, belakang kada. Nah guru bujur-bujur guru di mana guru? Iya tadi pang sudah di atas kada, bawah kada, muka kada, belakang kada, kiri kada, kanan kada, luar kada, dalam kada. Nah guru bujur-bujur nang ngalih urang memaham kayak apa guru? Ada tapi kada ada dilihat, kada ada bertempat, kada ada dirasakan, kada ada dilihat. Kayak apa guru? Pemahamannya tempeleng sidin tak sekali ya kah? Duh guru sakitnya. Mana sakitnya aja guru? Kada melihat itu sakitnya. Tapi urang kau merasa sakitnya guru, nah ya itu sudah aja sidin. Itu sudah cukup, sudah pelajaran aja sidin bahwa kada mesti ada itu harus dilihat. Itu tuh. Jadi nang bertempat tuh bukan Allah Ta'ala, jangan salah paham. Kalau becungkungan Allah Ta'ala seperti paham mujassimah. Ar-Rahman 'alal 'arsy istawa, ya kah? Allah Ta'ala becungkungan di aras. Itu tafsir apa buahnya mengartikan berduduk bujur kayak manusia. Nauzubillah min dzalik. Allah Ta'ala kada bertempat. Nah Rasulullahnya yang di sana, Allah Ta'alanya tetap kada bertempat. Jadi wahai Nabi Musa, ulun dan umat dipardukan untuk sembahyang sehari semalam 50 kali. Jadi Nabi Musa, ya Rasulullah, amun pian 50 kali sehari semalam, lebih dari itu gin ulun yakin pian kawa. Coba digangenang umat pian neh, Pak, banyaknya itu sudah karena kawa tegawi, banyak yang terlanggar, banyak yang berdosa jadinya kada tertunaikan kewajiban. Mendengar umat banyak kada kawa tegawi, jan Nabi Musa, ya Rasulullah, minta keringanan pian. Minta keringanan. Rasulullah itu mendengar kita sebagai umat kalau pina banyak kada kawa tegawi nang 50 sehari semalam.
Inggih wahai Nabi Musa. Minta keringanan sampai bulang-bulik 9 kali Rasulullah. Ketika sampai 5 sudah tugin Nabi Musa masih aja minta lagi. Ya Rasulullah, umat ulun nih 2 kali sewaktu sehari semalam nih 2 kali. Jadi wajib akan sembahyang banyak nang kada kau menggawi umat ulun wahai Rasulullah. Itu behimat ulun mengarasi banyak nang kada tegawi. Coba pang minta keringanan lagi. Jadi ya Rasulullah Pak sudah cukup ulun 5 nigin ulun rasa umat ulun kawaja sudah menggawi. Nah, kemudian ujar ulama di antara kenapa Nabi Musa itu meminta kepada Rasulullah untuk bulang-bulik bahasa kita. Sebab waktu di dunia Nabi Musa pernah meminta kepada Allah untuk melihat zat nang wajibul wujud. Kada sanggup Nabi Musa. Jadi bahasa kita kada kawa melihat orangnya, melihat nang pernah melihat orangnya barang. Itu tuh hikmahnya. Asiknya Nabi Musa. Jar Abah Banjar Indah, Nabi Musa tuh ketika Rasulullah turun imbah ya qazatan bahasanya melihat dengan mata basyariah tuh Rasulullah jangan waktu hidup, waktu di dunia nang kawa melihat. Asyik Nabi Musa tuh melihat wajah Rasulullah. Itu nang meminta bulang-bulik sampai 9. Unda di dunia aja Nabi Musa kada kawa sudah. Itu hebatnya Rasulullah. Luar biasa. Nabi kita berataan. Syukur kita ini jadi umat sidin. Nang sampai aja Nabi Musa, wahai Allah Ta'ala, mun kada kawa sudah buahnya itu jadi umat ulun. Ulun barang jadi umat Nabi sudah. Pernah Nabi Musa ketika waktu diwahyukan menerima akan Taurat, tertulis di lembaran Taurat itu ada beberapa keistimewaan dari umat Rasulullah. Sampai Nabi Musa meminta, ya Allah jadikan pangbuahnya itu sebagai umat ulun. Wahai Musa, itu sudah ku tentukan sebagai umat kekasihku. Nang bilainya beniat beribadah nih, beniat menggawe kebaikan, sudah diberikan pahala 1 walaupun kada kawa menggawi. Beniat ada. Ulun bipai jan malam ini hendak bangun tengah malam sembahyang tahajud. Sekalinya subuh hanya terbangun bapahala sudahinya. Kawa menggawe tahajud diberikan 10 ganjaran. Sampai 100, sampai 700, sampai kadada kawa lagi malaikat menghitung, menggiring keikhlasan hatinya dan ma'rifatnya kepada Allah. Jadikan pang ya Allah sebagai umat ulun. Kada Nabi Musa itu umat Rasulullah, umat kekasihku. Ada pulang tertulis di Taurat itu umat nang bila ini hendak menggawi dosa, mengerjakan satu kejahatan tetapi tidak dikerjakannya. Berniat menggawi dosa tapi kada digawinya dosa tadi, kada ditulis akan dosa. Sedangkan kebaikan tadi kita berniat belum kau menggawi lagi, 1 kebaikan dah dapat. Amunnya kejahatan kita berniat nang kada baik, unda bah tuntung kena nih anu majelis acara Isra Mi'raj di sini hendak ke Banjar. Bapak aja kawan, nak habiin aja. Niat kada baik sudah. Maka nahap niat itu artinya siap baju lepe, baju apa selawar lepe siap sudah. Baju kaos siap sudah. Jaket siap sudah. Kalinya hujan lebat kada jadi turun nya ke habiin. Kada jadi dosa lawan inya meskipun kuat niatnya. Jadi Nabi Musa jadi akan pangbuahnya itu ya Allah sebagai umat ulun. Kada, Nabi Musa itu umat Rasulullah. Sampai ketika Nabi Musa mengetahui surga tidak akan dimasuki oleh umat selain atau sebelum umat Rasulullah, daripada haratnya umat Rasulullah kita berataan nih. Jadi surga itu umat yang lain, umat Nabi Isa kada dulu, umat Nabi Musa kaina dulu, umat Nabi Ibrahim kaina dulu. Tuntung akan umat Rasulullah masukkan dulu. Hanya umat yang lain menggiring. Harat ban aja Nabi Musa. Jadi akan bang ya Rab ubuhannya itu sebagai umat ulun kada ya Allah Ta'ala. Itu umat kekasihku. Sampai Nabi Musa kain aja sudah nah ya Allah. Ulun badang jadikan umat sidin. Mun umat tu orang jadi umat ulun nang jadi umat sidin, umat Rasulullah. Hebat bener sekalinya umat Rasulullah ini. Wani melapas pangkat kenabian Nabi Musa. Ya Allah Ta'ala, wahai Musa, takdir berlaku sudah ikam nabinya Bani Israel. Jalan ya sudah. Untungnya tuh. Ini supaya menambah rasa syukur kita kepada Allah Ta'ala, dijadikannya kita sebagai umat Rasulullah.
Kemudian ketika Rasulullah melihat di pintu surga itu ada tulisan, ada kalimat bahwa biblah di pintu surga itu ada tulisan bipai, barang siapa yang bersedekah menafkahkan hartanya, bersedekah kepada saudaranya, maka Allah memberikan akan 10 ganjaran pahala. Satu sedekah kita tuh 10 pahala. Kemudian ada pulang sambungan kalimatnya tadi, bilanya seseorang itu memberikan bantuan atau mahutangi lawan ding sanaknya, lawan orang lain tuh kita mahutangi, maka pahalanya 18 kali. Artinya apa? Terbanyak pahala mahutangi dari pahala kita bersedekah. Himung nang katujuh hutang pas bener guru wae. Nah, ulun izin guru memotong video pian nih. Sagin apa untuk alasan dan hujjah ulun dan dalil ulun untuk berhutang. Hadangi dulu maksud hutangnya apa? Maksud apa kata-kata itu apa? Jadi Rasulullah, apakah Rasulullah kada tahu? Tahu Rasulullah. Amun Rasulullah kada mau ungkai ilmunya, kada menakuni malaikat Jibril, kada sampai habar ke kita. Wahai Jibril, kenapa jadi bersedekah itu 10, menghutang urang 18? Tahu benar Rasulullah. Mun kada sidin betakun ka itu kada sampai habarnya lawan kita. Wahai Rasulullah, sampai kalian umat bian, orang tuh bila kita bersedekah belum tentu orang tuh berhajat lawan sedekah kita, bujur kada? Belum tentu berhajat. Tapi ketika orang itu berhutang lawan kita, ninang orang anu panglah, artinya memang bilanya kada berhutang darurat bujur lawan inya. Lain gawiannya dasar berhutang, nah itu lain tuh. Kada masuk babnya di sini. Ini nang jaka bahasa kita bilanya kada berhutang, bahasa kasarnya mati unda, kada kau makan unda, lalunya berhutang. Bila kada berhutang dasar kada makan. Nah, ketika kita memberi inya, menghutangi inya, ganal pahala kita dari bersedekah kepada orang yang belum tentu berhajat lawan sedekah kita. Tapi mun berhutang hendak mengganti HP, nah itu kada masuk babnya. Berhutang hendak DP kendaraan, nah itu kada masuk babnya itu. Itu harat pada kita, inya hendak mengeredit kendaraan PCX baik. Kita kendaraan Sokopi aja harat bener kalau. Itu kada masuk babnya. Jadi artinya ada rasa peduli kita kepada orang lain. Itu tuh. Jadi salat itu ibadah kita lawan Allah Ta'ala. Nah, sifat peduli kita lawan orang lain, baik itu lewat infak sedekah, baik itu kita menghutangi orang, nah itu akhlak kita kepada sesama kita. Ketika kita mampu melaksanakan hablum minallah dan hablum minan nas kita, insya Allah jadilah kita hamba Allah yang sidin sayangi. Tepat menggunakan waktu, tepat menggunakan awak, tepat menggunakan harta kepada yang Allah ridhai. Nya ada juga sebagian BP orang tuh nah lawan Allah bagus hubungan, sembahyang mau, puasa mau, zakat terlaksanakan aja. Ya kah umrah mau aja menggawinya sugih, tapi lawan makhluk hubungan kada baik, menyambati orang pak iyanya, mengaji lancar BP, baca rawi harat menyair bagus, tapi menggibah orang nomor 1 2 ada juga angka itu. Baik lawan Tuhan lawan makhluk terlampang. Ada juga menang lawan makhluk baik, penolongan lawan orang. Pokoknya lambat dimintai tolong lakas benar sidin tuh. Rajinan benar. Menyembati orang kada mau sidin, menggibah orang kada mau, tapi sembahyang koler. Puasa kada tapi mau, ada juga nang kayak itu. Baik lawan makhluk lawan Allah Ta'ala tak pelampang. Nang banget tuh. Nang banget tahulah. Sudah kada penyembahyang, puasa Ramadan boroko di siang hari, ya kan, menyambati orang rajin, baca juntan harat. Ini sakit bener lawan Tuhan hubungan kada baik, lawan makhluk kada baik juga. Nah jangan sampai terjadi pada diri kita. Usahakan lawan Allah Ta'ala hubungan kita baik, lawan manusia juga baik. Tabarukan kita sedikit mengambil manaqib oleh Ramabah Guru yang di bulan Rajab ini haul sidin, bahwa di antara akhlak sidin yang paling menonjol, yang paling kawa kita lihat dan
sering kita dengar kisahnya bahwa Allahyarham Abah Guru itu adalah orang yang pemurahnya luar biasa. Itu sudah pemurahnya Sidin itu luar biasa. Sebab di antara akhlak orang-orang wali itu, ujar Sidin Jawa Bahari waktu belajar dan ingat tebian kalau ujar Sidin di antara akhlak tanda wali nang paling menonjol itu apa? Nang pertama pemurah, nang kedua tidak pemarah. Itu akhlak orang wali. Nah, jadi kita sebagai orang yang mengaku cinta lawan Sidin, mengaku sebagai murid Sidin, ayo tunggal dikitan mudahan kawa mencontoh akhlak Sidin di pintangan pemurah, di pintangan tidak pemarah, di pintangan kasih sayang lawan hamba-hamba Allah. Abah Guru itu tuh luar biasa. Kasih sayang Sidin bukan hanya kepada murid, jiran tetangga, keluarga, atau orang-orang yang mencintai Sidin, sampai kepada orang yang memusuhi Sidin pun akhlak kasih sayang Sidin luar biasa. Tiap malam tuh mendoakan, ya Allah ampuni ulun, ampuni anak bini ulun, keluarga ulun, ampuni jiran tetangga ulun, ampuni orang nang menuntut ilmu lawan ulun, murid-murid ulun tuh. Ampuni juga orang nang memusuhi ulun, menzolimi ulun, ampuni juga ya Allah. Ayo, akhlak Sidin tidak pernah membalas kejahatan orang dengan kejahatan. Makanya di hadis itu kan ada bahwa akhlak nang paling berat untuk dilaksanakan itu adalah ketika kita mampu berbuat baik kepada orang yang berbuat jahat lawan kita. Amun orang baik kita berbuat baik wajar. Amun orang jahat kita membalas jahat masih dimaafkan lagi. Ya kan? Kan hukum qisas ada. Tapi ketika orang jahat lawan kita, kita balas dengan kebaikan, maka sempurnalah nilai seorang mukmin di diri kita. Berat, ngalih. Tapi Allahyarham Abah Guru itu terdidik sudah mulai lagi halus. Sifat nangka itu tuh kenapa? Kawa membulikakan. Kan pian mungkin apalagi Abah Guru kita kan orang tua. Kisah nang Sidin Allahyarham Abah Guru tuh mau unjun lawan Abah Sidin, mau unjun berdua beranak pakoleh iwak di tengah lorong bipai iwak tadi diambil orang, iwak hasil unjunan diambil orang, dirabuti orang. Nah, ketika keadaan nang kayak itu kan orang buat jalim lawan seorang iwak uyuhnya mau unjun di tengah jalan diambil orang, bepaksaan kada juga melawan Abah Sidin, kada juga melawan Sidinnya inip juga. Lalu apa yang terucap dari muntung Abah Sidin? Nah, ini didikan agama, didikan tauhid Abah Sidin. Jai, ingatakan lain gawian makhluk. Ayo, mun kita ingat lain gawian makhluk, maulah kita menyenyangit. Nyaman ya dipandir, diamalakan, lucut, biar kada kegampangan. Uyuhnya mau unjun dapat iwak diambil orang. Tapi ketika hal nangka itu Abah Sidin apa? Jai ngatakan lain gawian makhluk. Artinya Allah Ta'ala nang ampun gawian. Mun kita bemamai, mun kita sangit sama menyangiti Allah Ta'ala. Didikan tauhid Abah Sidin membekas mendarah daging sampai Sidin nang menjadi ulama nang besar. Ingat pesan arwah ayah. Lain gawian makhluk, orang menyambati seorang secara hakikat itulah lain gawian makhluk. Orang membuat zalim lawan seorang lain gawian makhluk. Paling kada benar mendinginakan hati kita. Misalnya pengguru nyata-nyata tanah ulun gue dikakatnya memang secara hakikat lain gawian makhluk, tapi syariat tetap jalan. Boleh kita menuntut di pengadilan. Boleh. Kada melapas lawan syariat, cuma itu andakannya di hati lah. Mun syariat tetap jalan kita. Tanah kita dirampas orang, dikakat orang, nah, laporkan. Itu syariat kada melapas kita. Itu tuh. Terdidik akhlak nangka itu lawan Sidin. Sifat pemurah tadi pang terdidik mulai lagi halus juga. Di manakib nih jelas tertulis bahwa ketika Sidin berusia 5 tahun,
mengaji Al-Quran sidin di karaton. Nah, paguruan guru Allahyarham Guru Hasan itu di Pasayangan. Jadi setiap kali turun dari karaton ke Pasayangan itu mengaji nih, tiap malam disangui kuitan sebotol kecil isinya minyak tanah. Naran bahari belum listrik lagi, lampu templok aja toh. Nah jadi jangan kuitan, nang bari lawan guru Hasan gini nah, botol halus isinya minyak tanah. Kenapa? Rasa terima kasih lawan paguruan. Sifat pemurah tuh ditanamakan mulai lagi halus lawan sidin. Sifat nang menghargai, menghormati paguruan ditanamakan mulai lagi halus. Amun sudah terlatih dari halus nangka itu, ya nang tuha sampai nangka itu betarusan akhlak. Sidin. Nah, kemudian di antara nasihat sidin penutup malam ini bahwa ujar sidin, ikam mun hendak bekawan boleh aja. Cuma ujar sidin carilah kawan yang mengingat ikam kepada Allah, yang mengolah hikam tambah taat kepada Allah, yang mengolah hikam mendapatkan manfaat akhirat aja anak bekawan ya sidin. Tapi ketika kita bekawan dengan seseorang malah menjadikan dosa lawan kita, kayaknya gini dong. Misal ujar amat lawan adul, dul umpatkah kemana mat kita maulidan ada undangan. Nah itu kawan membawa kebaikan, aja siap undang umpati jaga itu. Tapi ketika kawan membawa kepada nang kada baik, umpat kadol kemana mat ke warung jablay. Nah, seorang kena bayari. Tahu kita gawean maksiat kadusah. Bukan karena kita orang baik, kada kita ini sudah kada baik. Amun bekawan nang kada baik, apabila baiknya minta toh lah. Jadi silahkan berkawan, tapi carilah kawan yang membantu kita untuk taqarrub ilallah, membantu kita mendapatkan manfaat akhirat lawan kita. Kawan yang membawa kita ke majelis ilmu, kawan yang membawa kita majelis salawat, kawan yang membawa kita kepada mengingat Allah, bekawan lawan orang-orang alim, bekawan lawan zuriat Rasulullah. Nang sidin mempunyai akhlak seperti Datu Sidin. Nah kawan nih, nang kayaknya akhlak Datu Sidin nang kita lihat dari akhlak Sidin itu memberikan manfaat akhirat lawan kita. Jadi mudah-mudahan kita barataan Allah jadikan sebagai hambanya yang muttaqin. Mudah-mudahan kita barataan ahlul bait kita Allah jadikan sebagai orang-orang yang mencintai kekasih Allah, mencintai Rasulullah dan mencintai Allah Ta'ala. Mudah-mudahan kita barataan selamat dunia akhirat, kabul segala hajat, amin ya rabbal alamin. Wallahu alam bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Minta ampun, minta ridha, minta halal dunia akhirat berataan.